Jesu min tawh khatvei na taklam khut uh kong len hi. Topa Sabbath nopna thupha mimal kim ah hong tungsak ta hen. Amen. Topa in amah tawh kikholhkhop thei ding hun manpha penpen kal khat sung piak ni sagih Sabbath ni amah tawh hun zangkhawm dingin ah Jesu min tawh i kizawn phapha hi. Tua ahih manin tuni-in i deih penpen Topa mah hisakin ama sung mah lungnopnate zongin ama maipha i ngah nadingin ah a thak kizopna i neih theih nading khatvei Jesu min tawh kizawn kik hang ei guai. La khat sakhawm ni ei. Tua khit ciangin ah a ngeina mah bangin mission news te, lesson te, hansunate a banbanin zomto ding hi hang. Pawlpi mite in zong nopna mun pan nong sakpih ding nong zawn ing ei. Nang kong deih tawntung hi. Jesu a deih tawntung a tate dingin ah kizawn hang ei. Masa pen in ah hun apna hong nei ning. Vanglian Topa Pasian aw, nangman ni guk sung tawntung na semin a ni sagih ni tawlnga thupha pia siangthosak in, tua ni in ko na tate in ah hih bangin ah Facebook live ading le YouTube live adingin ah nangman hih bangin ah hanciam takin ah biakpiakna kong neihkhopnate uh ah nangman Topa Pasian pawlpi mite amah omna ciat ah nangman haksatna buaina tawh om in ah Topa Pasian aw, natnate thuakin ah om kha mah ding hi. Nangman tuni a na buah thuphate nangman amaute tungah damna teng piaksak inla, ko hih sungah hong zang ding, thugen ding, lasa dingte khempeuh nang ompih ngiat ta in, nangman sathau nilh ngiat ta in, a za ngai mimal kim ading thupha ngah nang hisak ngiat ta in, ka hun ka neih lai uh, ka hun le ka vai khempeuh na khut kuak muanhuai sung kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Kha leh, leitung siatna te tawh kidim in ah mah de, gam tuamtuamte ah kiteelnate ah, thu le la tampi om hi. Tuate kawmkal ah, Pasian in ah eite in ah cidamna hih bangin ah hong pia ahih manin nakpi tak lungdam hang. Na pawlpi mite tu laitakin ah no na inn ah bang mun ah bangci om cih hong thei keng ahi zongin ah hih live na et uh ciangin ah na omna uh a nuam pen ding na tu unla, a nuam pen ding na um unla, hih Facebook live tungtawnin Topa in nang adingin ah na hoih tampi hong sem thei hi cih upna tawh i Facebook live te hong et tohsak suak unla, biakinn ah kikhawm thei lo na hih hangin ah hih Facebook live tungtawnin ah a kikhawm dan man na kingaihsun un ci-in ah a masa in ah hong gen nuam ing. In ah tuni i hun paizia ding pen nidang a te tawh hong kibang nawn lo dingin ah tawmcik khat hong kilamdang deuh hi, deuh ding hi. In ah nipi sim in ah, pawlpi mite in ah bangci danin ah live khah leng bangci danin ah pawlpi mite en nuam sa ding hiam ci-in ah kingaihsun den hi in ah, a zenzen in ah tua ci kei, tua ci deuh hi cih dan a om leh zong hehpihna tawh, kisuanna om lo takin maw, suakta takin ah comment ah ahi zongin ah, i Facebook message ahi zongin ah hong zasak un ci-in ah pawlpi mite tungah hong ngen nuam lai ung. Hi in ah, den ciangin ah, Mission News genna lia ngainu tung panin ah i ngai ding a, tua khit ciangin ah, lasakna singno tung panin ah i ngai ding hi. Tua khit ciangin ah Sabbath School lesson Sia Cin Ngaih nong makaih dingin ah tua hun ah zong, aman hih panin a gen in ah zong i gen nop i dot nop om leh comment te panin ah kidong in ah mah de, tua Sabbath School lesson kikupna nei ding hang a. Nidang in ah tua khit ciangin ah tawmvei kikhawl in ah hunpi kipan kik cih dan hi mah ta se leh tuni pen kizom to suak dingin ah, Sabbath School lesson khit ciangin ah solo Lia Lian Nu kiang pan i ngai ding a. Tua khit ciangin ah, a huam thungetna le sawm a khat sumpite apna kinei, Sia Thu Mung in ah hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah U Khup Bawi in la hong saksak ding a, a tawpna, tua a kipanin ah Sia Daniel in ah, hun hong zang dingin ah, aman hun a bei dong a matavuan hong hi ding hi. In ah pawlpi mite i mun ah kong zaksak nop in ah biakinn ah kikhop, i kikhop theih zenzen lian loh hangin ah sawm a khatte sumpite biakinn kipuak thei veve, siate tungtawnin ahi zong sumkemte tungtawnin ah kipuak thei veve hi cih, na sawm a khatte uh na sumpite uh i tengah apna kineihsak a, pawlpi mite ding thungetsakna kineihsak den hi cih zong hong zasak ngei maw. Lungdam ei leh tu in ah, hunte a banbanin ah i paito ding a, a masa pen in ah Lia Ngainu tung panin ah Mission News a ngai hi ni. Na vekpi un ah Happy Sabbath ci-in ah hong nosen masa ing. Tuni i gamdang tangthu zak ding ahih leh pen a thulu kamkhum awnem cih thulu hi in ah, India gam a om ahi Wilbur Pereira kum 44 pa i tangthu hi. Kum 30 sung bang pen a kimuhpih loh a sawt ahi i a pa unaupi a sanggampa tawh pen mawtaw sungah a tuankhop lam pen hong phawk kha vat in ah, tua leh India gam khang lamah mopawi sim dingah amau hong pai in ah, tua a pai laitak vua a zi in ah pen hong hopih in ah, i Wilbur in zong na khempeuh pen hoih ei, Topa thupha ci-in ah hong dawng kik. Tua a dawn kik ciangin ah a sanggampa in zong pen lamdang sa lua, lamdang sa lua in hong en phei in ah, India gam sungah pen maw, i gam mibup tawh tehna in ah pen Khristian pen tam khol lo hi. Na biakna bang hiam ci-in ah hong dong. Hong dot ciangin ah, Wilbur in zong ka neu tunga kipan in ah pen Sunday ni sim in ah Khristian biakna khat ah kikhawm den ing ci-in ah a kikhopna hong gen. Ahi hangin ah tu in ah pen, tua upnate pen tampi tak a paihkhiat kik lam pen maw hong gen in ah, bek tham lo in ah na khempeuh pen milim biakna bekbek Lai Siangtho in lah, kei in ah Topa Pasian ka hi hi, kei lo ngal Pasian dang na nei kei ding uh hi, ci napi in ah tua pawlpite in ah pen Mary peuh, mi siangtho peuh milim in bawl in ah bia uh hi ci-in ah i thuman zong ka zonzon laitak hi ci-in ah hong gen, a sanggampa kiangah hong gen in ah tua leh waiter in zongin a lunghimawh kei aw maw, thuman tawh kinai mahmah ta cei. Ni khat ni ciangin ah Pasian in ah pen pawlpi man ah hong kha ding hi ci-in ah hong gen. Hong gen in ah tua leh a mopawi simna vua pen sa pen hong pa vet lo, voksa cihte bangmah hong pa lo in ah mehteh mehga bek hong pa ciangah amah zong a lungkim vet lo, a lung pen kim thei vetvet lo in ah tua leh inn a tun kik ciangin ah thuman pen hong kan lai. Hong kan lai in ah a khua vua tua Khristian ahi lote i biakpiaknate khong pen va en zel in ah, Pasian pen mun khat ah om cih thei, Pasian pen mun khat ah om cih pen hong thei in ah tua Pasian pen muh ding pen hong lunggulh mahmah. Hong lunggulh mahmah in ah Weber in ah a neu tunga a kikhopna pawlpi pen Lai Siangtho panin ah paikhia cih pen i hong tel semsem in ah kikhop nawn loh ding thu pen sani ni in ah a zi kiangah hong gen. Hong gen ciangin ah biakinn ah kikhawm nawn mahmah kei ning ei, milim biakna bekbek tawh kidim upna man lo hi ci-in ah a zi kiangah hong gen. Tua ni nitak ciangin ah Nancy in ah a innkuanpihte kiangah pen Weber pen kikhawm dingin ah hanthawnsak ta leh pen Weber pen ut tuan lo, hong kip bikbek in ah, koi pawlpi ah kikhawm ding ka hiam ci-in ah aman ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah lunghimawh mahmah. Tua leh a zing ciangin ah, a zing ciang sun ah pen a sun an ding ah lei a a pai laitak ah pen, a zing ciang sun ah pen sun an lei dingin a pai in ah koi lai pawlpi ah pen kikhawm ding ka hiam ci-in ah a pai kawm a hong ngaihsunsun. A ngaihsunsun laitak ah pen pasal aw khat pen hong ging, a ging hiathiat khat pen za in ah, na sanggampa hopih in ci-in ah aw ging khat za. Tua leh amah zong paisan veve, paisan veve in ah tua leh khatvei hong kici leuleu, na sanggampa hopih in ci-in ah kici leuleu in ah amah zong lungnuam nawn lo. Tua leh a khawl lai, a khawl a leh pen a khawl laitak ah na sanggampa hopih in ci-in ah khatvei hong kici leuleu. Hong kici leuleu ciangah amah zong a phone pen hong la in ah a sanggampa hong hopih in ah tua a zi tawh a kithukim theih lohna teng pen i hong gen, hong gen in ah tua leh a sanggampa kiangah nang pen i na kikhopna pawlpi pen koi lai hiam ci-in ah a sanggampa kiang hong dong. A sanggampa in pen kei pen Seventh Day Adventist Church ah kikhawm ing ci-in ah waiter in hong dawng maw. Tua hong dawn khit ciangin ah Weber in zong Adventist pawlpite i a signboard-te pen a vak khawng ciang a painate ah pen mu zel napi in a hang tua pawlpi i thu pen thei kha vet lo, thei kha vet lo in ah tua kal sungin ah ni thum sung pen Lai Siangtho a sinpih dingin ah a sanggampa waiter in ah pen hong gelpih. Tua leh Saturday ni kik ciangin ah High Street Seventh Day Adventist English Church ah Weber va kikhawm in ah tua Sabbath sikul hun ciangah tua Lai Siangtho a sinkhopna teng pen Weber in ah hong pakta mahmah, hong pakta mahmah in ah tua Weber i upna thak pen Nancy in hong langpan pah gige. Tua ciang hong langpan pah gige in ah nisim in ah hong kinial den uh, a kinial det hangin ah tua a pasal i a nunzia pen a kilamdan semsem ciangin ah lamdang hong sa mahmah. Bek tham lo in ah i zu le za cihte pen hong zat nawn loh ciangin ah a lunglah dam cih dan khat ah hong om in ah, Sabbath dawn nite khawng ah pen a nek ding uh an le tuite pen a baihsa hong koih in ah aktui cihte khawng ahi zong bawngnawi cihte khawng pen hong ne nawn lo in ah a tapa hong pia ziau, a piak ziau ciangin ah pen i a zi in lamdang a sakna pen hong khang semsem in ah Sabbath tanna le i a sep a bawlna khempeuh, a sep a bawlna khempeuh ah pen Pasian pahtawi nopna thu pen Weber in ah hong gen, hong gen in ah tua banah i a pumpi mahmah, a pumpi mahmah pen Pasian biakinn ahihna hong lakkhia nuam, hong lakkhia nuam in ah amah sangin ah a cidam zaw tham ahi a zi in ah pen theikhia ta. A zi in ah pen amah sangin a cidam zaw lam pen hong theikhia hi ci. Bang hang hiam cih leh pen amah pen ngawngnat vei in ah Adventist pawlpi in ah pen cidamna tawh kisai pen tentan hong hon uh ciangin ah Weber in zong Nancy pen kihel dinga hong zawn inah, tentan pia siavuante inah pen taksa damna le khalam damna kizop dan pen hong gen cianginah, i Nancy in zong pen lamdang sa mahmah inah, ama a dinginah pen thuthak taktak hi cinah, inn a ciah cianga a lawmte hong sam inah, i a lawmte kiangah tentan hong pia pah. Tua khit ciang Sabbath ni kik cianga biakinn ah pen pai kik dinga Nancy pen hong kizawn inah, a hang ut nawn lo, ama ut nawn lo inah a lawmpa Wilbur pen Sabbath ni kikhawm dinga pai inah a tapa aman zuisak, a tapa zuisakin tua naupang in pen Sabbath sikul hunte pen nuamsa mahmah inah, biakinn sungah naupang tangthu a kigente zong zaknopsa mahmah bek tham lo inah, kikhop man cianga hih an nekkhopnate pen pakta mahmah, nuamsa mahmah inah, nitak a ciah cianginah a nu kiangah a zak teng le a muh thu teng hong gen. Hong gen cianginah, lawp takinah hong gen cianginah Nancy in zong lunglut mahmah inah, lunglut mahmah ahih mana hih Lai Siangtho pen a tapa kiangah hong hilh in cinah a tapate kihilhsak inah, tua le, tua a kihilh hun sung vua pen Sabbath thu hoih takinah pen hong Sabbath thu hoih taka hong kihilh uh inah, tua a tel theih maninah tua zawh pen a sawt lo inah kip taka hong ding ta uh. Hong ding ta inah Sabbath ni inah pen na pen sem nawn vet kei ning, ka nasep pen ka tan phial zong inah pen na sem nawn kei ning cinah hong kiciam. Hong kiciam inah, tu-in Wilbur le Nancy te i hunbit cidamna nasemte hong suak uh inah, India gam sungah tentan pia kawikawi uh, pia kawikawi uh inah, a kitangsam mite kiangah va pha thei uh, cidamna tawh kisai thuguipite hilh inah, damsakpa tawh kizomsak thei uh hi cinah Wilbur in hong gen hi. Tu quarter 13 Sabbath i mission sumpi khenkhat tawh Wilbur khua pan a nai penpen khuapi ahi Bengaluru khuapi sungah biakinnpi thak nih pen lamna dinginah kizang ding hi. Hih bangin cingtakinah nong, cingtakin hong gelsak man unah lungdam mahmah ci zong zasak ing. Tunah a kizominah Tang Sing No tung pan la ngai hi ni. Jesu sungah deihteng cing cih tawh Topa minthanna hong nei ning. Lei nunnak launa tam, nuntak zia ding launa tam, biakinn tak ding launa tam, sil le ten ding nangawn zong nei lo, ci le sa launa vive, kamei lompi in hong tuam ciang, teng lo ding hiam ci kha ken. Ka launa teng amah ko in aw, si theihna limguam sung nangawn, ka nawk hang ka lau ngei kei ding. Na mawltung le na ciangkhut den kei a ding. Nungah maitai heina peuh a, ama sungah kammuang in om hi. Jesu sungah deihte cing khin ta. Tuihual hoihpi in hong nawk e, khuamial in hong tuam cik aw, hong pianna tawh kidim in, lamet pei na tawh laitak, huihpite ukna nei pa, kisam ing ci na phawk leh, toto inla hong zuan in, hong beng ding a, hong beng ziau ding hi. Sih theihna limguam sung nangawn, Gual huihpi in hong nawk kei, khuamial in hong tuamcip gawp, lungkiatna tawh kidim hi. Lamet beina tawh laitak huihpite ukna neipa kisam ing cih na phawk leh, toto inla hong zuan in. Hong theng dinga a hong veng ziau ding hi. Sih theihna limguam sung nangawn ka nawk hang ka lau ngei kei ding. Na molkum le na ciangkhut in kei a ding. Lungnuam maitai theihna peuh ah ama sungah khamuang in om hi. Jesu sungah theite cing khin ta. Sih theihna limguam sung nangawn ka nawk hang ka lau ngei kei ding. Na molkum le na ciangkhut in kei a ding. Lungnuam maitai theihna peuh ah ama sungah khamuang in om hi. Jesu sungah theite cing khin ta. Hehpihna le hoihna kim khin ta. Happy Sabbath. Pawlmite damkim tek hiam? I biak Pasian hehpihna tawh tuni Sabbath ni zong hih bang na hun nuam khat ngah i manah biak Pasian minthanna ngah ta hen. A hoih tak tawh langsaksak te tong lungdam maw? Singno aw zong hoih mahmah hi, nidang sang hoih semsem mate. Ina i pawlpi sungah hih bang na khangno tampi tak a hoih i neih pen pawlpi hamphatna hi cin na ka lungsimah na ngaihsun ing. Ina i biak Pasian ah i khangnote hong zaksak semsem ta hen. Amen. Tuni lesson sinna lesson sagihna maw? Ina thulu pen bang hiam cih leh pilna tawh biakpiakna. Ina a masa na kam nga ang sim sa nuam in, koi ah kimu thei hiam cih leh Khangtangthu Masa a lian 16 a neu 29 kimu thei hi. Amah in a ngah dinga a kilawm minthanna Topa tungah a pia un. Biakpiakna puak unla ama mai-ah pia un. Biakna puansilhin Topa bia un. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ina a za ngaite tungah biak Pasian thu hong piaksak ta hen. Ni khat Kachin gamah laibu zuaka ka paina inn khatah zin tung hi. Inntekpa tawh Pasian thu kikum inah bang gen hiam cih leh, a zi pen Khristian hi inah amah pen Buddhist hi inah Shan Bamate hi. Inah amah i tetti khanna bang hiam cih leh, ni khat lo ah kuan inah sing a phuk a leh, sing a heuh a leh ci ni maw? Tua leh a sing hiang inah amah sukhan ah hong kia hi, leilakah. Tua dan a om tak ciangin bang om hiam cih leh, a mit pen, ka mit kitam in, kitam taktak ci-in ah a mit na sa mahmah in om hi. Ama ngaihsutna a mit kitam. Khua mu thei kik ning kilam en nawn lo hi ci. Tua laitak in ah bang ngaihsutna nei hiam cih leh, aman, ama biakna ahi lo ci ni maw, amah pen milim biate hi in ah, biakna hi lo. Hih ka natna pan in ah Jesu in ah hong damsak thei leh hih biakna suak ning ci-in ah a lungsim ah tona khat na nei hi. Tua tak ciangin ah tua ama i upna dan mah ci ding hiam, Pasian i vangliatna kilang in ah, amah lametna sang in ah, a thupi zaw tak in ah a mit pen kitam lo in ah hong damna ngah tak ciangin ah amah zong a zi pawlpi maw, Khristian suak hi. Hih lai ka genna bang hiam cih leh, mihing in ah ei sang in ah vangliatna a nei zaw khat om hi ci-in ah kisang hi, mate. Tua ahih ciangin ah bangbang ei zong in ah i nuntakna ah tua vangliatna a nei khat kipia nuam hi. Hih in ah bang hiam cih leh, leitung piancil in ah mihingte pianzia ahihna kimu in ah, tua dan ah biakna kibia in ah, biakna kinei in ah om hi. Tua ciangin ah lai i biakna i cih in ah, bangzah tan thupi hiam cih inah en ni maw. Sunday ni a pai ni. A thulu, mi khatpeuh, na khatpeuh i bia hi ci. Tinah i genna tungtawn inah nidang inah Babylon te zong inah Egypt te hih dan inah leitung hong khang masate inah Pasian thei lote inah ni kha aksite hong bia uh hi. Vana om na khat peuhpeuh ahi zong inah lei-a om vangliatna nei khat peuhpeuh singkung a leh a singkung lian cih ahi zong inah, gente bang Egypt te bang ukeng hong bia cih ahi zong inah om uh hi. I mu i tei i tak ciang inah amau inah amau ding phattuamna a pia ukeng bang hileh guahzuk ding hilh ci inah tua dan inah amau inah bia hi. Vangliatna a nei khat peuhpeuh, lui khawng, mualdawn hawng, mate mualsang kengsan hawng bia ci inah i pupate i hun a kipan inah kimu hi. Hihte i tak ciang inah mihing inah amah sang vangliatna nei zaw khat, a vanglian zaw khat i biaknopna lungsim pen kinei hi. Ei hih thei lo, ei sang a vanglian zaw om ahihna thu kimuhna hih biaknopna lungsim pen Pasian inah mihingte tung piak hi inah, tua hih biakpiakna i ci inah, i biakna ci inah tua i biak pen a man maw man lo maw cih i khen theih ding thupi hi. Tua tak ciang inah i biak pen biakna, i biak tak cing biak mah hiam, biak lo hiam ci inah i khen theih kei leh bang om ding hiam cih leh, hih lai-ah lai-at siam ahi David Foster Wallace inah bang gen hiam cih leh, biaktak lo khat i biak khak leh hong hing nek tum ding hi ci hi. Biaktak lo khat i biak khak leh hong hing nek tum ding hi ci. Inah ei mi sung bangah phuisam ci ding hiam, tua dan khat a neite bang hing nek thei cih khat za ngei hi. Mi gen ka za khan a ken bel tel lian lo hi. Tua dan khatah biaktak cing lo khat i biak khak leh i ha ding phattuamna om hi lo, kibikhial thei ahihna thu kimu hi. Inah Daniel a lian 3na sung i et tak ciang inah Babylon kumpipa inah Nebuchadnezzar inah milim a biakna thu kimu hi. Dena i gensa dan ah i biakpa inah kua hiam, biaktak cing mah hiam, biak ding kilawm mah hiam ci inah i tel theih ding inah masa inah kong ngen masa nuam lai hi. Tua banah Mangmuhna a lian 14 a neu 6 pan 10 i et tak ciang inah hih lai-ah Johan ah bang na gen hiam cih leh, Pasian a nungta Pasian biak ding, vantung leitung a piangsak pa biak ding ci inah hih lai zong hong genna kimu hi. Vantung mi thumte tangkona hi. Hi inah hih Daniel 3na i et tak ciang inah Nebuchadnezzar kumpipa inah Dura kuamah milim tong 60 ci leng pi 90 maw, a pha, tua milim a koihna thu kimu hi. Hih milim a bia ding inah kuate sam hiam cih leh, ngam sungah a kumpipa tate, uliante, sumkem mangte, thukhen mangte, ngamut mangte ci inah manglian tampi tak samna a koihna thu kimu hi. Tua banah paunam tuamtuam a zangte inah hih bia ding ci inah thu piakna nei hi. Inah hih lai i et tak ciang inah hih biakna inah Pasian thu um mite a ding inah biak ding kilawm mah hiam? Hebru mite inah hih biakna a biakpih hiam, en ni maw. Tua hun laitak inah Daniel te lawmte thum ahi Shadrach, Meshach, Abednego te inah hih milim biakna pawlah nuam uh hi. Inah hih lai i et tak ciang inah kumpipa inah tua milim a biak ding deih a mi khempeuh kun a sawl laitak inah hih Judah mi thumte inah na bia het lo hi. Tua hileh hih biak loh man a bang tuak ding? I et suk tak ciang inah hih Daniel 3na kumpipa kiangah hih mi thumte pen kihek hi. Hong kihek tak ciang inah kumpipa zong heh mahmah inah, bang hang bia lo na uh hiam? Tun khat tei ci inah hun khat pia kik inah bia tuan lo hi. Tua tak ciang inah Shadrach, Meshach, Abednego te inah bang gen hiam cih leh, kumpipa kiangah bia lo ding hi ung. A zenzen hih meikhual pan inah hong honkhia zo Pasian om kei zong bia lo ding hi ung. Hong honkhia om leh mah Pasian cih dan inah zuih sawm zaw inah, hong honkhia om leh ka biak Pasian hi ding hi ci inah lau het lo tak inah hong bia, a biak het lohna thu kimu hi. Tun tu laitak inah hih dan inah biakna tawh kisai inah i et tak ciang inah Pasian inah ni sagih lakah a ni sagihna pen tawlngakna amah biak ding deihna inah hong pia hi. Ahi hang inah i et tak ciang inah lam khatah tua ni pen biak theih loh ding hun hong tung ding inah na kimu, na ki Lai Siangtho et tak ciang kimu hi. Mi deihna ah om ding mawk, Pasian deihna ah om ding. Cinah gentehna banginah Sabbath thupiak om mah banginah Sunday zat ding thupiak hong om ding hi. Tua ni tak ciangin ah hih lai-ah i lungtang sungah i ngaihsutna ah Hebru mi thumte dan ah i ding ngam diam? Lai Siangtho sungah milim mai-ah kun lo ding, bia lo ding cinah a gen a, hih Hebru tenah mi thumte nah na bia het lo uh hi. Tua tak ciangin ah kumpipa heh mahmah inah meiphualpi ah amaute kangtum dinginah, haltum dinginah thu pia hi. Ahi hangin ah Pasian kem ahih maninah na si lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih i et tak ciangin ah tua mi thumte upna thu pen ni tawp ni hun nunung tak ciangin ah, tu-in ah hun nunung hi ta in ah hih hong om ding thu khat lai kimu khol lo lo hi. Tua ahih manin ah tua dan khat in ah hong kicih leh tuni in ah i nuntakna ah hih biakna ah i puk dia. Mangmuhna sungah vantung leitung ciktui a piangsakpa bia un ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang hiam cih leh i et tak ciang, i saikak tak ciangin ah tua lai a bia nuam lote in ah haksatna a tuak bangin ah ni tawp ni ciang dong, Pasian deihna bang a zui mite tungah haksatna tung ding cih kimu hi. Ahi hangin ah Daniel le a lawmte in ah, Daniel i lawmte in ah tua haksatna pan ah gualzawhna ngah, Pasian pia ahih man ngah ahih mah bang ni tawp ni ciang dong i a dingin ah etteh thakcing tamtak om ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah i biakpa ci-in ah kua hiam, biakna man i theih kei leh, i biakpa in ah biak takcing mah hiam cih i theih kei leh, tuni in ah hun tawpna omte in ah Pasian tate in ah kibuai mahmah ding hi. I biakpa pen lungsim takpi tawh i biak mah hiam, biak takcing mah hiam ci-in ah tuni in ah kisittel dingin ah hong zawn nuam lai ing. Monday ni-ah pai ni maw. Tate tungah pulak ci. Tate tungah bang pulak ding hia leh, nu le pate na ngaihsun ngei uh hiam? Hih lai-ah i tat, nidang in ah, Adam te hun a kipan in ah a tate tungah thu gen in ah, a tate, a tate, Adam a tute tungah gen ci-in ah hih bangin ah thu na kihilh sawnsawn uh hi maw, Pasian thu pen. I lesson bang gen ciang, Lai Siangtho Lui sungah Late in Israel mite biakpiak zat ding ahi hi ci. Mihon biakpiakna sungah tumgingte tumin lasa in mipite in biakna a piak uh pen Lai Siangtho Lui hun ngeina dan ahi hi. Israelte in kipawlkhawm in biakpiak khawm thei zel uh hi ci. Hih biakpiakna lasa in ah tumgingte tumin Pasian bia in ah om uh hi. La ci-in ah hih Late i et tak ciangin ah, Kawlte in ah amau kabia ci-in, mate, ei in ah lakam ci ding hiam, tua na nei uh hi. Hi in ah hih a gen nopna hih Late 30, Late 78, a neu 1 pan 17 i et tak ciang bang hiam cih leh, Israel mite tungah Pasian i vangliatna, mate, thute, amau i thumangnate, thumang lohnate, amaute tungah a piang thute kigenna hi. Hihte na tate kiangah gen un ci-in ah thu pia hi. In ah Israel mite pen leitungah mi thupi mahmah, ci ni mah, khialh dan siam mahmah in ah, khat bang gen hiam cih leh, na a tate uh pen ci, a nu nawizu a tep kawmin ah Pasian thukham hilh hi ci. Tuni in ah tate tungah bang i hilh masa hia leh, i gen masak bang gen hi nam? Bang hunte hilh ding hi nam? Tate. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih tate hilh dante nak thupi mahmah hi maw. Samson nu le pate bangin ah, a gil sungah nau a neih ma nangawn in ah hih ta hong piang ding ta tua bang hilh ding ci-in ah Pasian kiang na dong hi. Tua tak ciang hih Israel mite in amau a tate tungah Pasian i thukham pen a nawizu tawh a piak kawm a tate tung hilh hi ci leh, a pau theih ma nangawn ah hilh hi. Tua tak ciang hih dan ah Pasian thukham i thupitna thute, Pasian thupiak i thupitna thute kihilh uh tak ciangin ah, nuntakpih uh tak ciangin ah, amaute in a daupai nading thu ahihna thute kimu hi. Israel mite i et tak ciangin ah, San Tuipi kantan in ah om uh hi. Pasian in vangliatna gam sungah a tuakkhak thute uh, a thu a mang loh tak ciang tuakkhak thute hilh ciatciat uh hi. Tua nangawn zong kikhial lai hi. Tuni in ah leh nu le pate in ah tate bangzah na hilh i hiam? Phone khat tawh a gal pan in ah i tate thu bangzah vei hilh i hiam? Tate le nu le pa i thuhilhna i ngah kha hia? Nu le pa in ah tate pen bangzah tan a kum tam mah ta se leh muang zo nai taktak lo hi. Muang theih nai mahmah lo hi. In ah hih lai-ah nu le pa i hilhkhak ta le nu le pa i hilhkhak loh ta cih zong, leitung mitmuh ah kilamdang mahmah hi maw. Tua hi cik ciangin ah nu le pate in ah tate a hilh uh pen Pasian thu tawh kiduakin, Pasian thupiakte a hilh uh pen tate a dingin ah a manpha ahihna thu lai kimu thei hi. Israel mite in ah Pasian thu a mang uh tak ciangin ah koi ciangin ah nuamsa, a mang lote haksatna a tuakna thute kihilh ngiatngiat uh hi. Tuni in zong tate tungah nu le pa i mawhpuak in ah Pasian thu hilh ding, Pasian thukham thupiakte hilh ding, a nungta Pasian a man thu mate, biakna man thute i hilh ding pen nu le pa tavuan ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntaknate ah nu le pa in ah i tate tungah Pasian thu bangzah bangci hilh i hiam? I hilh takpi mah hiam? Hihte i ngaihsut dingin ah thupi hi. In ah tuni tua Monday tawh kisai tua yah ci ni in ah, sangkah ni nih ni mah, Tuesday ni a pai ni. Kha sung le thuman sungah Johan a lian 4 a neu 7 pan 26 i sim ciangin ah kua kimu hiam cih leh Topa Jesu le Samari numeinu kihona kimu hi. Hih lai-ah biakpiakna tawh Samari mite in ah mualtung biakpiakna pia, Judah mite in ah Jerusalem ah, Samari mite in ah a theih loh te uh bia. Judah mite in ahih leh a theih uh a nungta Pasian bia ahihna thu Topa Jesu in ah na gen hi. Hih in ah na kikum sung in ah bang na gen hiam cih leh Pasian pen in ah kha ahih manin ah a bia mi in ah thuman thutak tawh, kha tawh thuman thutak tawh bia ding hi ci in ah na gen hi. Khatvei ciangin ah kha ngah ci in ah pawlkhatte lawp in ah diang thei uh hi. A ciangin ah thuman thutak tawh kithuah kei leh hih in ah a sangtak cing mah ding hiam? Tuni i biak Pasian pen thumanna tak tawh i biak ding kisam hi. Biaktak cing biakpiakna lui ding kisam hi. I nuntakna mahmah zong Topa dingin a siangtho nuntakna nei-a biakpiak ding Pasian deih hi. Ei deih bang ngamta in ah tua tawh Pasian biak ding a senpi thei diam? Tua dan in ah Pasian in ah thuman thutak deih ahih manin ah i biakpa Pasian i deihna bangin ah i nuntak ding pen tu in ah Khristian tampi takte in kisap hi. Tulai thuhilhsia tampi takte in ah mite zaknop ding thu gen del hi. Pasian thupiakte khawng zui, ei zuih zawh ding hi kei e. Aman zuihsak khen to cih dan in ah ol theithei ding in ah mi lungkimna ding ciangin ah gen in, Pasian pen thuman thutak tawh biak ding, lungsim tak tawh biak ding ahihna thu a gen kitawm mahmah hi. I biakpa Pasian pen zahtak huai ahih thu, zahtakna tak tawh i biak ding. Ling kawmsa, nu le pate i zahtak dan ah i zahtak theih ding thupi hi. Hih lai zong bang om hiam cih leh khatvei ciangin ah, tate in ah a nu le pa thu mang kei leh a omna zong mi zahtak zong nei khol lo thei hi maw? Tua ahih manin ah nu le pa thu mangte in Pasian zong zahtak kul a, Pasian zong zahtak dan zong a siam a kul ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lai biakpiakna thuman thutak tawh biakpiak tak ahi Pasian in ah i biak ciangin ah i lungsim takpi tawh i biakna hong deih a, Pasian in ah amah a itte tungah lamsak ahihna zong i phawk ding thupi hi. Hih in ah helkhuk sung, helkhuk sung ah zong Pasian in ah a tung ding mi tampi takte a honkhia thei ahihna thu mate. Sihna panin ah mihingte ta dingin ah, aman ah nuntakna, sihna panin ah mite nuntakna a piak theih thu ahi zongin ah hih lai-ah ama thupitna tamtak kimu hi. Tua hi tak ciangin ah thuman thutak tawh kha Pasian bek kha ahih manin ah thuman thutak tawh i biak dingin ah Pasian deih ahihna thu tuni in ah sangkah ni in ah kimu thei hi. Hi in ah tuni sangkah ni in ah tawh kisai in ah hih teng ci ni maw. Wednesday ni a pai ni. Siangthona hoihna. Khangtangthu Masa 16, a neu 1 pan 36 sim in ci. Na mitkha in mu dih in, thupi, lauhuai, lawphuai, ahih keh lungdophuai na ci hiam? A kikhopna hih koi bang dan na hiam? Biakpiakna tawh kisai-in bang pilna kha ngah? Mite koici hilhsawm thei ding, koi bang na theitel thei ding na hiam ci. Hih i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, David kumpipa in ah thukham singkuan a lakna tawh kisai, a lakna tawh kisai thu hi. Hih tangthu i et tak ciang ah bang kimu hiam cih leh, Philistine-te khut sungah Pasian ii thukham singkuang tun tak ciangin ah, tua pan ah David kumpipa kiangah tung zo lo in ah om hi. Hi in ah hih thukham singkuang omnate ii innsang bangkua ah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, thupha ngah in ah a daupai hi ci hi mate. Tua pen kha bangzah om hiam cih leh, kha thum sung tua thukham singkuang pen na om hi. Hih i et tak ciangin ah tua innsang bangkua kha thum sung pen thukham singkuang om tak ciang tua innsang bangkua thupha ngah ahihna kimu hi. Tua leh lam khat a ngaihsun in ah, hih thukham sung bangah om a, zuih sawm in ah kipan leng e leh, kha thum sung in ah i nuntakna kilamdang ding a cih khat hih lai-ah dotna question maw. Hih thukham sawm tawh kisai in ah bangzah tan thupi hiam? David in ah hih pen ama kiangah a tun nadingin ah hanciam mahmah hi. A masa in ah lawhsam hi, tung zo lo hi. Uriah in ah sih bang thuak liang maw. Tua ciang kha teng la kik leuleu in ah biakpiakna tawh hong kipan in ah David pen nuam mahmah in ah na lam in ah a puan suahkhia hi ci maw. Hih lai-ah, hi in ah tua pen, Saul tanu in a muh tak ciangin ah bangci om hiam cih leh, na zahko nuam hi. Ahi hangin ah David in hih lai-ah bang hiam cih leh, a puan suahkhia ci a, kumpipa, a kumpi puan suahkhia hi ding ci-in ah, mi tampi in lametna nei hi maw. Tua hi in ah Pasian in a phat dante, phat biakpiakna a piak dante i et tak ciangin ah, tuni-in zong i nuntaknate ah Topa i phat ding, phat takcing Topa, biakpiak takcing Topa ahihna thute hih lai-ah kimu hi. David in ah tua dan a biakpiakna phatna tawh biakpiakna pia, tua thukham singkua a mai deihna mun puanbuk ah hong koih theihna thu i et tak ciangin ah, tuni in ah Topa i deihna banga i nuntakna in ah Topa a lungkimna ahihna zong kimu in ah, David i ngaihsutna bangin ah tua thukham singkuang pen na la thei hi. Tuni zong i nuntaknate ah hih dan mah bangin ah David in ah tua thukham singkuang a deihna thute mah bangin ah i nuntakna zong Pasian i deihna pen i nuntakna koih in, Pasian i deihna bangin ah biakpiakna pia in, amah muang a, amah phat a i om dingin ah Topa a deihna thu kimu hi. Dena i sim i kam ngah hih lai-ah khat ding sim kik ning maw. Amah in ngah dinga a kilawm minthanna Topa tungah pia un. Biakna puak unla ama mai-ah pai un. Biakna puan silhin Topa bia un. Biakna puan bang cinopna hiam? Tuni in ah ngaihsun hih lai-ah Pasian i deihna bang nuntakna i omnate in ah ama deihna bang biakna puan silhna zong ahi hi. Tua ahih manin tuni i nuntaknate ah hih David in thukham singkuan a deih a, a lak a, ama i omna a koih a, a lunggulh mah bang tuni i nuntakna i lungtang sungah Pasian i deihna thupiakna hih thukham bangin ah nuntak ding tuni sawm leng, kha thum sungin ah thukham singkuang koihnate innkuan in ah hamphatna tampi a muh bangin tuni zong i nuntakna kingah ding hi ci-in ah, hih lai-in ah ken hanthawn nuam ing. Thursday ni-a pai ni maw. Pilna milim ci. Tanglai Israel-te pen biakna um mahmah, a tate nangawn Pasian biakna in a hanlum ngam mite, mite in a kimkol uh ah om hi ci. Tua pen kipiakkhiatna maw? Hi lo. Pasian man taktak biakna in Hebrew mite kimkot ah milim biakna in a matcip loh nading in kemcim hi ci. Ina Israel-te ngam kim teng i tak ciangin amau Pasian bia lo ci ni maw, dawi bia mite hi un ah, amaute nuntakna milim a tate nangawn, kumpite bang a tate nangawn a hal ngam hi zen uh hi. Tua dan ah Pasian a bia ngam kimkot ah a tengte in ah Israel mite um ci hi. A yang na hih lai-ah bang om kiukiau hiam cih leh, tua teng kawmkal ah a man Pasian biak nading Pasian in ah hih phukha lo nading in ah a nungta Pasian in ah na kemcing ahihna thu kimu hi. Ahi hang i et tak ciangin ah Israel mite pen na puk veve uh hi. Na puk veve uh hi. Thuman thutak thei khinsa Israel mite in ah Pasian milim biak loh nading, tate na biak loh nading ci a kipan in ah hilh napi in ah hong puk thei veve uh hi. Ni khat Topa Jesu kiangah thuhilh siate, thuhilh khamhilh siate lai theite hong pai in ah bang gen uh hiam cih leh, na nungzuite in ah khut sil lo in ah an ne uh hi ci-in ah mawhsak uh hi. Amau khanglui ngeina thupi sak mahmah in ah ngaihsut a om nak ciangin ah Topa Jesu in bang ci-in ah hih dawn hiam cih leh, mihingte bawltawm thukhamte Pasian thukham za-in hilh na hih uh manun kei nong biak hangun kimanna om lo hi ci. Khanglui thukhamte zuih theih dingin Pasian thukham nawlkhen na siam mahmah uh hi ci. Israel mite in ah, hih Judah mite in ah, Pharisee ten ci ni maw, Topa Jesu hong pai lai in ah amau khanglui ngeina thupiakte a khanglui hun ah thupiakte, khanglui ngeinate pen Pasian thukham za-in ah nawlkhin, za-in ah thupi ngaihsun ah mite hilh uh hi. Tua ahih manin ah kamsang Isaiah bang na gen hiam cih leh, amaute in ah hong biak uh hangin ah a lungsim taktak hong bia lo hi ci-in ah na gen hi. Tuni tu hun ah zong mi tampi takte in ah leitungah lasiam khat a mu leh tua lasiamte omdan ciangin ah ngaisang in ah om uh hi. India gam khat ah bang om hiam cih leh, Ronald Trump kah lai in ah ama lim a bia bang om cu zen hi. Gen cinopna bang hiam cih leh, mite in ah amau theihna tawh, amau pilna tawh, amau ngaihsutna tawh tua dan in ah thu ngaihsun uh hi. Den a i gensa dan bang in ah uiphuk khawng peuh, Mary lim khawng peuh na bia zanzan thei uh hi. Hihte in ah bang hiam cih leh, mihingte bawltawm nate pen Pasian i thukham sang in ah thupi ngaihsut zaw. Lai Siangtho sung mah en leng, Sabbath ni a siangtho zat ding phawk in ci-in ah Sabbath ni thu kigen napi in ah, Lai Siangtho sung om lo ahi, Sunday ni pen biakna zat ding cih pen Pasian thukham sangin ah thupi sak zaw. Mihingte bawltawm thu pen amau na thupi sak zaw uh hi. Hih bang nengnengte bang hiam cih leh, Topa in ah a deih het loh thu kimu hi. Tuni in ah zong i nuntaknate ah i et tak ciangin ah Pasian i thukham sangin ah bang a thupi sak zawkna hi lai ah, Israel mite in ah amau kim le pam a a om ahi biaknate, tate tawh biaknate tawh a puk loh nadingin ah biakna man ahi Pasian biakna tawh kiamcim mah ta se leh, Israel mite in ah tua biakna man lote ah na puk uh hi. Tu laitakin ah zong Khristian tampi takte in ah zong Pasian in ah Sabbath ni a siangtho zat ding phawk a cih kim lai-in ah, Sunday ni biakpiakna i zatte na zong hih lai zong tampi tak pukna mah na hi hi. Amau hoihsak tawm tawh Pasian i biak, eimah hoihsak tawm tawh Pasian biakna na, Pasian na hih lai-ah sangthapsa, sang zo lo eina thu kimu hi. Tua manin i nuntaknate hih lai-ah i pilvang mahmah dinga, Pasian deihna bang hiam cih i kan kei leh, Farisai-te na khanglui ngeina amau upnate Pasian thukham zah sangna thupi a ngaihsut zawkna om mah bang tuni zong, enten zong Pasian thukham sangna leitung pilnate, ngaihsutnate, bawltawm thukhamte thupi a ngaihsut zaw kha thei ding hi. Tua ahih manin hih lai-ah Pasian deihna banga, amah biakna bang hiam ci-a i kantel kul a, leitung mite deihna, pilnate deihna dana i nuntak leh Pasian thukhun tawh kilehkalh, kitukkalh ahihna thu kimu hi. Tua ahih manin Pasian na tuni-in a deih, ama i cih dana nuntak ding pen hong deih ahihna thute kimu hi. Tua ahih manin tuni hih i lesson-te i et tak ciangin a man Pasian khat om ahihna kimu a, tua Pasian pen biak ding, lungsim taktak a biak ding hi a, tua Pasian pen ama thupiakte pen i tate tungah i hilhsawn ding thupi ahihnate, siangtho tak tawh, phatna lasakna tawh a biakpiak ding cihte zongin i lungsimah deih a, David kumpipa in thukham singkuang ama kiang om ding deih a, a laknate, tuni zong i lungsim Pasian i thukhamte deih a la leng i nuntakna daupai ding ahihna zong Pasian in hong genkholhnate mu hi. Tua ahih manin tuni-in hih lai-ah lesson sagihna ahi pilna tawh biakpiaknate ah pilna tak mah tawh biakna pia i hih lam i kiphawk theih nading in Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua banah tuni-a i genkhiat thute, i zak thute in i nuntakna ah zang thei a, mite a dingin thupha i hih nadingin i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei ning. Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian aw, nangman in thungetnate nang dawng a, nuamtak a ka hunte uh khat khit khat a banban a nang ngawlzo tosaknate hangin a masa in lungdam thu kong ko hi. Tuni-in Topa Pasian aw, pilna tawh biaknate kisai in kikupnate uh ah kicing het lo, nangma thute kigennate uh ah Topa nangman in ka gen sunsun, a hoih sunsunte thupha hong piaksak ta inla, nangma biakpiakna, biakpiak tak ciang na hihna thute thei a, nangma thupiakte deih a, lunggulh a, tuate in ka nuntakna uh ah thupha ahih nading le nang deihna ahihnate phawk a, nangma kong biak uh tak ciangin Topa lungsim tak le thuman thutak tawh kong biak theih nading uh ahi zongin, ka tate tungah nangma itna thute gen a, Topa Pasian a nuntakpih theihnate neih theih ding ahi zongin, Topa aw, mite thupiak, mite bawltawm thute sang nangma thupiaknate thupi sa zaw a ka nuntak theih nang un, tuni-in ka lesson tungte ka zak thute uh a nuntak kim thei ciat dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-a ka neih hunte zong Topa, nawngkaina haksatnate om het lo a, nang gualzawhpih lai nang deih in, hih thu khempeuh mun dang sung nang nei lo ka Topa Jesu Khrist min suang ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Hong zuan ing Topa cih tawh phatna la hong nei khawm nung ei, ka lawmte gel tawh. Khimkhua zing bangin cih nang thei kei. Leitung nuntakna haksa in gentheihna tawh bangmah khat kisam den ding, tua in Topa na hi. Hong zuan ing Topa, hong hu ing ka lungkhamna. Nang tawh lo-in nunna in phungcing zo kei. Zingvai hong hawm ing, ka paina khempeuh ah na mai hong kun ing, hong thum ing, ka siangah hong khawl den aw. Mivih leitung nate'n hong buaisak thei zel a, minthanna hauhna lunggulh in hong kha zel ing. Hi zong Topa nang kiang lo nunna kicing om lo cih thei ing. Tua in banhauhna ka Topa na hi. Hong zuan ing Topa, hong hu ing ka lungkhamna. Nang tawh lo-in nunna in phungcing zo kei. Zingvai hong hawm ing, ka paina khempeuh ah na mai hong kun ing, hong thum ing, ka siangah hong khawl den aw. Khat veivei leitung nate'n hong buaisak thei zel a, minthanna hauhna lunggulh in hong kha zel ing. Hi zong Topa nang kiang lo nunna kicing om lo cih thei ing. Tua in banhauhna ka Topa na hi. Hong zuan ing Topa, hong hu ing ka lungkhamna. Nang tawh lo-in nunna in phungcing zo kei. Zingvai hong hawm ing, ka paina khempeuh ah na mai hong kun ing, hong thum ing, ka siangah hong khawl den aw. Hong zuan ing Topa, hong hu ing ka lungkhamna. Nang tawh lo-in nunna in phungcing zo kei. Zingvai hong hawm ing, ka paina khempeuh ah na mai hong kun ing, hong thum ing, ka siangah hong khawl den aw. Hong thum ing, ka siangah hong khawl den aw. Hun apna le sumpi apna nei ni. Siangtho vanglian ka biak ka Topa, nangmah hong bawlpa na hi a, hong tankhiapa na hi a, tuni ciang dong hong mangngilh ngei lo, hong makaih den ka Pasian, tuni in ah Sabbath ni siangtho nite Hun zang dingin ah Topa, nangman cidamnate nong piak manin ah Topa, na min kong phat hi. Kong paipih uh, ka mawh ka khelhna khempeuhte Topa Pasian, ka hihna bangbangin ah Topa Pasian, nangman hong sang a, hong siangthosak thei ka Pasian, nangma dikna tawh hong tuamin ah Topa Pasian, nangman hong makaih ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, nangma hoihna kicingin ah diakdiakin ah ko ZSC pawlpi sungah Topa Pasian, nauthakte ahi zongin ah hong musak a, cidamin ah Topa sep le bawlnate ahi zongin ah Topa Pasian aw, nangman nong gualzawhpih manin ah Topa na min kong phat hi. Topa, tuni-in ah nangma hoihna le Topa nangma itna thuphate hangin ah Topa Pasian, ka sep ka bawlna uh panin ah ka ngah uh ahi sawma khatte, lungdam kohna sumpite ahi zongin ah Topa, nangma biakinn ah Topa hong ciah a, citak taka Topa Pasian aw, hong pia na tanote nangman thupha pia a, hih sumte Topa Pasian aw, man nei taka ka zat theihna un ah na Kha Siangtho in ah ompih a, nangman thupha na piak nang nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, Topa, Malaysia ka om laitak un ah ka kisapnate uh tam a, ka patauhnate uh tam a, ka lungkhamnate uh tam hi. Himah leh Topa Pasian, ka kisapnate uh Topa nangman nong pia a, ka patauh ka lungkhamnate uh Topa Pasian, a tawpna ciangin ah tuisuakin ah nangmah in nong ompih, nong gualzawhpihnate a thak a thakin ah Topa nong muhsak zel un ah Topa na min kong phat hi. Topa Pasian, kote adingin ah lampi hong honsak le hong cing hong kem ahi UN panin ah makaite ahi zong, Malaysia kumpi thuneite ahi zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in, amaute tungtawn in ah kote in ah nuamtak suakta takin ah na sem thei, nungta thei ka hi uh a, nangmah i thuphate amaute tungah Topa nangman piakthuah to zel a, hih gam mahmah in ah Topa Pasian thupha ngah in ah cidam a Topa Pasian aw, hihte tungtawn in ah ko gambel mite in ah Topa Pasian na thuphate hong musak ta in, nangman hong kem in, Topa Pasian nangman hong makaih in. Tuni in ah Topa Pasian aw, pawlpi sunga naupai ahi Nu Mang San Kim, Nu Cingpi le Topa Pasian aw, a dangte zong om lai phial ding hi. Topa nangman ompih in, cidam takin ah Topa Pasian naute a suah ni dong Topa nangman thupha pia a, nau suahna sum le paite zong a kisam bangte Topa Pasian Jehovah Jireh na hihna-te Topa nangman hong kilangsak ta in. O Topa Pasian aw, nau neisa Topa na tanote kong ngetsuh, Topa naupaite zong cidam takin a suak thei a, nangman thupha na pia a, cidamna le nangma hoihnate Topa Pasian a suak khente adingin ah zong kong nget beh uh hi. Topa Pasian, tuni in ah pawlpi panin ah Sabbath ni sima kong ngetsak uh Topa, na tanote a dam lo, Pa Peter Khaipi, Sianu Lian Vung, Nu Cing Khan Lun, Nu Daily San Khobik, Pa Thang Khan Lal, Nu Man Lai Tui, Nu Ning Hau Niang, Tang Thang Pian Sang le Topa tuni in ah Pa Kham Ngente cycle accident a Topa zato a a lum zong ka phawk uh hi. Topa Pasian, amaute a natna uh kibang lo himah leh Topa damna a piasak ka Pasian nangmah na hi. Tuni, tuhun Sabbath ni mahmah in ah Topa Pasian aw, Sabbath nopnate a lungsung uah a taksa uah Topa Pasian nangman pia a, damnate Topa Pasian tuni in ah Jesu, tuni in ah nangman hong piaksak in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangma minthanna in ah Topa Pasian nangman hong zatsak ta in, nangmah damsak thei Pasian na hihnate na tanote tung mahmah Topa Pasian nangman hong kilangsak ta in. O ka Pasian, tuni in ah nangmah hong damsak pa bek tham lo, hong suaktasak pa na hi a, tu laitakin ah hencip a thuak ahi Kawlgam panin ah Tang Pau Za Mung, Malaysia om ahi Pa Mung Suan Thang, Pa Khup Cin, Khup Cin Thang, Pa Khup Cin Mangte le Tang Tual Sian Paute Topa Pasian aw ka phawk uh hi. Hi lo a dang Topa ka pawlpi mi uh ahi zongin ah Topa Zomipihte zong thong sungah om a, Topa Pasian nangman amaute hong kepsak in. Hih Sabbath ni nopsaknate Topa a thakin ah lungsim suahtaknate hong piaksak a, sawt lo in ah Topa taksa suahtaknate Topa Pasian nangman hong piaksak a, Topa nangman nong kep nang nangma khut sungah kong ap hi. India panin ah zong Topa Tang Thang Deih Sang om lai hi. Topa Pasian, mun tuamtuam ah Topa hencipin om himah le ung, Topa nangman case-te na thei a, ka suahtak theihna un lampi a bawlsak thei ka Pasian nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa, nangman na tanote suahtakna le na ompih na makaihnate a thakin ah Topa nangman hong musak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni in ah hih online service a ngai a za na tanote khempeuh nangman thupha pia, kha thupha, taksa thuphate Topa nangman piaksak in. Nangmah phatna la ka saknate uh Topa, thu laigil suak a Topa a za a ngaite adingin ah nangma hoihna hong musak a, nangma thute tawh Topa Pasian aw, hanthotna kha an vaknate ka neihna uh zong nangma Kha Siangtho in hong ompih in. Ka hunte uh a bul a lai a tawp dong nangman hong ompih a, member khat tek i tuni Sabbath ni ka zatnate na deih loh a om leh Topa nangman hong maisak a, nangma deihna bangin ah Topa nong zatpih a nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam mahmah ei mate, a huam thunget hong neihsak Sia Daniel tungah nakpi takin lungdam hang. Bek tham lo in ah kong zaksak nop pakin ah bang hiam cih leh, COVID-19 teng tawh, lockdown teng tawh mate, pawlpi mite kuama ciat a inn kimah kihawhna, kivakna haksa ahih manin ah, a zenzen in ah thungetsak ding lunggulhna na neih om leh, hiah siate tungah ahi zong maw, kei tungah ahi zong, page message ahi zongin ah hong zasak un, no adingin ah thu hong kingetsak thei hi ci-in ah, hih panin ah hong zasak lai ngei. I hunte a man kuan hi ta in ah, tu-in ah U Khup Bawi tung panin ah la khat i ngai ding a, tua khit ciangin ah hunpi hong pai ding hi mate. Tu-in ah lasakna U Khup Bawi a ngai hi ni. Nong itna cih la tawh Topa min phatna nei khawm ni maw? It bang lo kei nong itna, telcing lo kei nong tel hi. Ka phawkkhak loh hun nangawn in kei nong itna kicing hi. Nisim ka nuntakna ah Topa nang bek kong muang hi. Itna damtui nong luan a, lam tawntung nong tonpih hi. Nong itna thu thei semsem nuam hi. Nong itna thu tel semsem nuam hi. Nong itna thu thei semsem leng Topa nang sung nuamsa ing. Nong itna thu thei semsem leng Topa nang sung khamuang ing. It bang lo kei nong itna, telcing lo kei nong tel hi. Ka phawkkhak loh hun nangawn in, oh, kei nong itna kicing hi. Adam tui nong luan a, oh, lam tawntung nong tonpih hi. Nong itna thu thei semsem nuam hi. Nong itna thu tel semsem nuam hi. Nong itna thu thei semsem leng, Topa nang sung nuamsa ing. Nong itna thu thei semsem leng, Topa nang sung khamuang ing. Nong itna thu thei semsem nuam ing. Nong itna thu tel semsem nuam ing. Nong itna thu thei semsem leng, Topa nang sung nuamsa ing. Nong itna thu thei semsem leng, Topa nang sung khamuang ing. Nong itna thu thei semsem leng, Topa nang sung khamuang ing. Topa'n thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Nong itna thei semsem nuam ing, ci-a la hoih tak tawh Pasian min phatna hong nei Tang Khup Bawi tungah thakin ah lungdam thu ko hang. Topa'n a zah tampi in ah thupha hong piaksak hen la, a za a ngai a tate le a sapa mahmah Topa'n ama itna a theisak semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni in ah Sabbath hun nuam tak i zang thei kik a, tuni Topa Kha Siangtho in hong ompih in ah i hunte nuam takin ah kipaito zel ahih manin ah a thakin ah lungdam thu hong ko ing. I khuahunte i et ciangin ah Malaysia ah ci leng natnate hong khang a, a Malaysia ah a natna khan bek tham lo in ah ei i pawlpi omna ahi KL huam sung mang pen zan ah khang zaw lai hi. Nidang sangin ah maw, nidang ah pen 10, 20 cih dan natna ngah thak hi a, ahi hangin ah a 100 val, 200 val bangah hong om mawk in ah i khuahun bang cih diam cihte zong in ah i lungsim sungah om hi. Ahi hangin ah Pasian khut sungah eite in ah tuate khempeuh ap ding hi a. Bek tham lo in ah leitung a US President kitelna zong tu dong tayauan ah kici nia thei nai lo, kal khat val khin mate, a nidang tawh hong kibang lo, i khuahunte bang ci hiam. Kawlgam zong pen kitel in ah tu dong dai khipkhep lai sawnsawn mate. Mailam hun ah bangteng i upmawh lohpi bangteng piang diam cih kitel lo maw. Leitung in ah a bilu khitna mate, bangteng piang ding hiam ci-in ah mite in ah tua a ngaih laitak hi maw. Khai le, Lai Siangtho mun ka teel mate, Isaiah a lian 43 a neu 2 hi a, himah le khatna panin ah nihna, thumna, ena ciang sim nuam ing. Lai Siangtho simna nei masa ni. I thulu dingin ah bang hiam cih leh, haksatna sungah Topa sapna. Haksatna sungah Topa sapna cih hi ding hi. Lai Siangtho sim ni. Isaiah 43 a neu 1 panin 3. Ahi hangin Jacob aw, nangmah hong piangsakpa, Israel aw, nangmah hong bawlpa, Topa in tu-in hih bangin kong ci hi: Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi. Tui na kantan ciangin nang kong ompih ding a, gunte na kantan ciangin tui in hong tum lo ding hi. Mei kantanin na pai ciangin na kang kei ding a, meikuang in nang hong kangtum lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei pen Topa na Pasian, Israel-te Siangthopa, nangmah hong honkhiapa ka hi hi. I Lai Siangtho simna Topan eite tanciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, hun nuam, hun kilawm tak mai Topa Pasian nangman nong pia kik a, na thute Topa kicing lo penpen keimah na ta na salin Topa Pasian aw, tangko kik ding hi. Na Kha Siangtho nong ompih in, nangman hong makaih in, Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Khai le, Jacob tunga a gen pen, hih takah Jacob tunga ci-in ah, Jacob khit ciangin ah Israel ci leuleu ve maw. Jacob le Israel pen kibang ahi ve. Mate, Jacob pen tua kipanin ah na min pen Israel ci ding hi, hong kici ding hi. Israel a cih ciangin ah Pasian tate hi a. Tuni-in ah tua pen Jacob ei tawh kisai kei, Israel-te a tuam hi kici thei lo-in ah, eite khalam Israel, Pasian tate i hih manin ah hihte khempeuh eite ading hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Hong honkhiapa, kei pen note hong honkhiapa, hong bawlpa le hong honkhiapa ka hi hi ci. Tua ahih manin ah tui i kantanna, gunte i ngapna, meite i kantanna Topan hong ompih ding hi. Bang hang hiam cih leh note hong honkhiapa ka hi hi. Telsiam in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tuni-in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh haksatna sunga Topa sapna maw. En, tu laitakin ah a zenzen in ah guah bang zu le, mate, guah bang zu dingin ah thu ngen ding, mate, thu ngen ding. Bangci thunget ding i hiam? Ngaihsun leng, i tel, i lungsim ah hong suak masa penpen bang, Topa aw, guah hong theusak in ci ding hi ve maw. Khelhna om peuhmah lo. Guah zu ahih teh a guah theu nadinga thu ngen ding khatna. Khat ta leuleu in ah bang ngen ding a hiam cih leh, Topa aw, bang ci ding? Mate, guah theuna lo a dang bang ngen ding hiam cih leh, khat in ah bang ngen ding? Topa aw, Kawl lukhu hong ngahsak in, Kawl lukhu hong pia in ci ding ahi ve. Mate, tua ei leh a khial dia? Khial lo hi mate. Ai na, guah zu hi ven. Tua ei teh bang kisam ka hiam? Kawl lukhu kisam. Khat in ah bang ci, guah zu, Topa theusak in. Mate, kibang lo. A thungetna uh kibang lo hi. Thungetna pen a lamdang mahmah ahi ve mate. I thunget dan zong a tuamtuam om thei a. Pasal khat ci ve, gam sunga pai in ah, tuate a vompi khat tawh kibing tuak hi ci. Vompi khat tawh kibing tuak in ah, tuate a, a vompi in ah bawh ta. Bawh suk ahih teh a bang ci hiam cih leh, amah zong thu ngen samsam hi ci ve. Thu ngen samsam in ah bang ci, thu a nget ciangin ah Pasian in ah dawng hi ci ve. Tua hi leh na thunget pen hong dawng ning in ah, bangci dan in ah hong dawng leng deih na hiam a cih ciangin ah, tua vompi nuai-a om pa in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, kong thunget in ah bang hiam cih leh, hih vompi piangthaksak in ci-in ah thu ngensak hi, thu ngen hi ci ve. A thungetna pen mate, hih vompi piangthaksak in ci-in ah thu ngen. Pasian in ah zong a thungetna lawhcingsak. Vompi zong bang ci hiam cih leh piangthak lian. Piangthak lian ahih teh a tung pan a bang ci hiam cih leh, tua pa tunga amah pen khukdin in ah bang ci hiam, Topa aw, lungdam lua ing, ka an nek ding nong piak manin ci hi, ci mawk ahi ve mate. A thungetna pen lawhcing in ah, ahi hangah amah sih lawh ahi ve maw. Kei le tuni in ah i gen nop in ah bang om hiam cih leh, haksatna pen tampi takin ah Pasian thu um, Pasian tate i hih khit ciangin ah, hih haksatna pen kikantan lo ding a, kituak lo dingin ah mi tampi takin ah kinei hi maw. Khat veivei ciangin ah na cinat ciangin ah, Topa in ah ka hih cih manin ah, Topa deih loh ka sepna manin ah, mate, ka tua cih manin ah a cina hi, i cih hun zong om, mate. I khualzinna i tuak loh ciang zong, matna henna Malaysia zong tuak kha mai ni. Nuai, mi khat tinah mate, tuak in ah tua pen bang ci hiam cih leh, a tua cih man ahi ve, tua cih man ahi ve, mate, a hang tampi tak omsak hang a. Kikhopna, mate, kikhawm pai inah lampi ah tuahsia leng, lawmlawm Topa bang hang hong kem lo na hiam kici nuam ding ahi ve maw. Hih leitung pen ute naute tuni inah paradise hi lo a, Satan i ukna, mate, tua lakah eite a om ih maninah Pasian tate, Pasian inah hong ompih ding kisam a, haksatnate tawh kipelh thei nuntakna hi lo hi. Jacob i suan Israelte kiangah Topa inah note kong honkhia khin a, tua maninah note adinginah tui ngap ding kisam lo a, gunpi kan ding kisam lo a, meikuangte inah note hong sukha lo ding hi ci lo ahi ve maw. Meikuang na kantan uh cianginah, gunte na ngap uh cianginah, tuite na kantan uh cianginah cinah Pasian inah ama ompihna pen tuninah hih tengah hong kilangsak hi. Kai le, tua maninah ute naute, haksatna kituak thei mah hi. I lungkiatnate zong tuak thei mah ding hi hang. Himah leh tua khempeuh ah Pasian inah hong ompih ding tua i nget ding hi a, Pasian ompih nuntakna pen tuninah eite inah i deih pen ahi ding kisamsa ing. Gualzawh daupainate ahi zonginah, mate, i lampi ah haksatnate om lo inah a lamdang inah Topa hong kepnate lunggulh inah eite inah i om hun zong om kha mah inteh. Zong tua hun zong tuak kha mah ni. Ahi hanginah eite a tawntung inah kipelh ngei lo a, mate, tua haksatna tawh kipelh ngei lo a, khat veivei cianah i nawk ding zong kisam ding hi maw. Haksatnate zong nawk ding hanga, himah leh tua haksatna i nawk cianginah i Pasian i kamciamte eite inah a thakinah phawk ding hi hang. Kai le, Joseph i nuntakna i et cianginah, Joseph i nuntakna pen bang hiam cihleh, Lai Siangtho in a gentehna pen Topa Jesu tawh ahi ve maw. Joseph pen hih takah a tuakna khempeuhte i ngaihsut cianginah, i Pasian inah Joseph a nu a pate, a u a naute pen kialpi ciangin amaute haksatna a thuak loh nading ci-inah Joseph pen a na mataisak ahi ve. Mate, mataisak inah tua khit cianginah tua kialpi a tun lian cianginah Joseph dinmun hoih khat nei inah tua tak paninah tua kialpi piatana pen phisinsak ahi ve maw. Joseph i nuntakna i et cianginah Pasian in a ompih a, Pasian it mahmah hi a, himah leh haksatna tampi tak tuaksak hi. Joseph i nuntakna, Piancil a lian 39-na i et cianginah Joseph pen a sanggamte inah na na zuak a i theihsa mah banginah na zuak inah Potiphar i, mate, Potiphar i nasempa hong suak hi. Potiphar pen Pharaoh khut nuai-a mi muanhuai mahmah hi inah tua pa i sila khat inah hong suak hi. A pa inn sungah nuamtaka a om, khamuang taka a om Pasian tapa, mate, Israel tapa khat pen, Israelte Pasian i, mate, dena ka ta Israelte aw a cih, mate, tua tak paninah sal hong suak a, himah leh Pasian inah taisan het lo hi ei. 39 a neu 2-na bang ci hiam cih leh, Topa in Joseph ompih a, ama nasep a zo mi khat suak hi. Amah Egypt mi a topa inn sungah a om a, Topa in amah a ompihna le Topa in ama khut sungah a hih khempeuh a mavansakna a topa in a mu hi. Joseph i nuntakna Pasian inah, Topa inah ompih a khatna mate. Tua a ompihna pen a pu inah, a topa inah mu hi ci lai hi maw. Kai le, kumpi khat hi inah, Saul kumpi. Saul kumpi inah bang ci hiam cih leh, Pasian thu mang lo ahih maninah a nuntakna nuam thei nawn mahmah lo. Kumpi ama thuthu a gam sung a uk laitakinah Topa in ompih lo ahih teh a nopsakna khat zong nei nawn lo. Mate, Endor khua ahi vankahnu kiang khawngah va pai inah Pasian tawh kiho theih nading lampi zongzong ahi ve maw. Himah leh hih takah Joseph pen sal a a om laitak nangawn Topa in ompih ahih teh aman nuamsa ding ahi ve. Mate, Pasian maipha zong inah Pasian deihna banginah amah nungta a, i theihsa mah banginah a pi inah a sun le zan a na na zol cianginah puk lo inah Pasian ading citak takinah a omna pen Topa inah ompih suak inah, tua khit cianginah hih takah en kik leng, Joseph pen thong sungah om ahi ve maw. Thong sungah om inah, thongah a khiat ciangin ah, 20na, Joseph Topa in amah manin tua, ahi hangin Topa in Joseph ompih in ama tungah itna kiplak a, thongkempa muhna ah amah maipha a pia hi ci ta leuleu. I gen nopna bang om hiam cih leh, mite in ah thuman lo in ah hek in ah, mate, tua bangin ah thong sungah om phial mah leh, tua thong sungah Topa in ompih leuleu ahih manin ah, tua thong makaipa khat hong suak hi. Joseph i nuntakna i et ciangin ah, mate, a lampite haksa mahmah a, himah leh haksa mahmah i cih laitakin ah Topa in ompih ahih ciangin ah maw, a haksatna kawmkalah gualzawhna pen ama ading hi a, tua haksatna khempeuh ah Joseph ading lianin ah zong haksa lo lo thei hi maw. Bang hang hiam cih leh Topa in a ompih hi. Ute naute, haksatna i tuah ciangin ah, Topa aw, hih haksatna panin ah hong pelhsak in. Mate, haksatna panin ah hong pelhsak in, ahi zongin ah, Topa aw, haksatna hong tuaksak kei in, i cih sangin ah, haksatna sungah Topa i sap ding pen, maw, haksatna sungah Topa in ah hong ompih ding pen tuni-in ah i thungetna ahi ding, maw, tua pen ka deihna pen hi. Cinatnate zongin ah haksatna a tuamtuam om ni, mate, Topa aw, damna bel kisam mah ing. Bang hang hiam cih leh Topa omna, Topa tungtawnin ah damna kingah thei lua hi. Ahi hangin ah i cinatna zato sung nangawn ah ahi zong, mate, zato lupna sung nangawn ah ahi zong, Topa hong ompih in, i cih leh i natna khempeuh panin ah i thuak nuam ding a, i lungsim, i pum, i kha, Topa i hong ompihna tungtawnin ah, maw, eite in ah gualzawhna nei ding hi hang. Pasian mite in ah tua haksatnate tawh kipelh tuan lo hi. Sadrak, Mesak, Abednego-te i et ciangin ah, amau nuntakna zong Pasian ompihna kilang mahmah a, a taktakin a ci leh, tua meipi pen Pasian a thakhatin ah mitsak leh zong, mate, Pasian nasepna mah hi. Mate, na lamdang mah hong suak ding. Ahi hangin ah Pasian in ah tua sangin nasep, Pasian na lamdang a thuk pen kilak nuam zaw a, meipi na kantan uh ciang note in ah hong kang lo ding hi ci. Mate, Pasian i kamciam pen tangtungsak nuam ahih manin ah, Sadrak, Mesak, Abednego-te meipi sungah a lot ding lian ciangin a zah sagih in a sasak lai hi. Mate, a zah sagih in a sasak. Sa mahmah ding hi. Tua sungah a lot uh pen amaute kang vet lo in a sungah lam pai hialhial a, haksatna sungah note kong ompih ding hi ci-a i Pasian kammalte tua tangtung in ah mi li meikuang sungah om hi. Mate, kimu hi. A taktakin a ci leng tua mi li lak pan khat pen Pasian Tapa tawh kibang hi a ci. Pasian Tapa hi lua, mate, Nebuchadnezzar i muh ahi. Tua Pasian Tapa pen Jesu in ah amaute ompihna na hi ta zen hi. Mate, ka leh tua hi leh bangmah ci lo, hong pusuakkhia, tua hi leh meipi sa taktak lo hi inteh ci mawk leng lah, a lawnte, kumpi thupiaknate pen maw, nawh lua ahih manin ah tua Sadrak, Mesak, Abednego-te, a lawnte, galkapte, mi thahatte pen meikuang in a hullum hi ci mawk hi. Mate, tuate si a, ahi hangah a sunga a tungte bangmah ci lo. Bek tham lo in ah Daniel zong en leng, Daniel i nuntakna i et ciangin ah Topa in a ompih a, Topa in a ompih i cih ciangin ah Topa hong ompih in ci a, mate, i nget zong kisam hi na ven. Ahi hangin ah Topa tawh kiho den a, Topa deihna banga nuntak a, Topa a muangte adingin ah Topa in a ompih hi cih pen kilang mahmah hi. Daniel zong humpinelkaite i kua sungah a kikhiat ciangin ah, mate, a kikhiat ciangin ah khia lo a zong pen Pasian in a bawl thei lo. Ahi hangin ah tua Pasian in a khiasak a, a na lamdang pen tua sangah a lamdang zaw a piansak theih nadingin ah Pasian in ah tua khiat ding pen phal hi. Himah leh hun khat lai-a humpinelkai a lauhuai mahmah pen Daniel a lut tak ciangin ah zawhngeuno bangin ah a gei-ah maw, nuamtakin ah om a, Pasian vantung mite in ah tua humpinelkaite control ahih manin ah Pasian ompihna ah tua humpinelkai kua sungah om ahih manin ah amaute in ah bangmah ci lo hi. Bangmah ci lo in ah, a zingteh khuang vak in ah, amah pen cidam takin ah, bangmah liamna baina om het lo in ah kilakhia hi. Kai le, mi pawlkhat in bang ci ding? Tua bel ahi sam mah kei ding maw? Tua humpite pen a gilkial lo hi kha ding hi ven. Mate, a gilkial lo ahih teh amau tua a en hithiat ahi ve. Kai le, gilkial lo maw le? Daniel a lak khit ciangin ah, Daniel i thumanna teng a theih khit ciangin ah, Nebuchadnezzar in ah bang ci hiam cih leh, tua Daniel a lehhek maw, wanzite le a innkuanpih teng humpinelkai kua sungah a khiat ta leuleu ciangin pen bang ci hiam cih leh, lei zong tung man lo in ah khat khit khat bal nen in ah tua bangin ah a sa pen ne mang uh hi ci leuleu ve maw. Tua teng panin ah Pasian ompihna pen kilang mahmah hi. Ute naute, i nuntakna, na nuntakna sungah haksatna zong om thei kha mah inteh. Pasian mi siangtho Shadrach, Meshach-te, Joseph-te, Daniel-te in zong haksatna na na tuak hi. Ahi hangin ah Pasian tawh a om uh ciangin ah tua haksatnate in ah maw, haksatna amau tha mah hi leh haksatna hong hi nawn lo ding ahi ve maw. Topa ompihna hong suakta a, gualzawhna tawh amaute in ah khuasuak to hi. David kumpipa in ah Late 23 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, sihna limguam thuk sung ka nawk hangin na molhtum le na ciangkhutte in kei hong lungmuangsak a, bangmah ka kihta kei ding hi ci mawk hi. Maw. Hih Late 23 pen bang hiam cih leh David in ah a teek khit teh a phuak hi ding hi a kici lai ahi ve maw. Bang hiam cih leh ama i experience, hun luisa tengah a experience teng a tuahkhakna tungtawn ah Topa pen tu bangah hong cingpa hi cih pen mucian luai manah tua bangin ah amah in ah a phuak hi ding hi kici hi. Hih takah sihna limguam thuk sung ka nawk hangin, kumpi a sep khit ciangin ah lungmuang takin a om a, sihna limguam thuk sung a nawk hun pen tawm mahmah ding hi. Himah leh kum 17 hi a, mate, hong gualzawh pianpian khit ciangin ah Satan i nasepna tungtawnin ah Saul in ah a thah sawm kum 13 sung galtai kawikawi a om lai pen ahi ve, sihna limguam thuk sung pen. A si thei dinmun, khatvei tangkhial le a si thei dinmun. Himah leh tua sungah Topa in ah ompih a, Topa in makaih ahih manin ah amah in ah bang ci hiam cih leh lungmuang takin ah tua haksatnate pen zo hi. Tua ahih manin ah ama i haksatnate, a nuntakna, tuate pen phawk kikkik in ah Topa ompihna thupi a sakna tungtawn ah hih Late sunga kammal pen hong genkhia ahi hi. Ute naute, tu laitakah i dinmun tawh i teh ciangin ah haksatna tampi om kha mah inteh. Nek le dawn a ding ahi zongin ah, sep le bawl a ding ahi zongin ah, i kim le i paam thupiangte tungtawnin ah haksatna sungah om hang cih pen tuni-in ah a kigen thei hi. Nang le kei haksa hi hang. Himah leh Topa aw, hih haksatna panin ah hong lakhia in. Topa aw, haksatna hong tuaksak kei in cih sangin ah i Topa pen tuni-in ah i nuntakna, i kiangah, i pawlpi ah, i innkuan ah eite in ah sam ding hi hang. Haksatna sungah Topa sapna eite in ah kisam hi hang. Innkuan biakpiaknate nei in ah, i zi i tate tawh khukdin in ah Topa sam in ah, Topa kiangah i vai khempeuh i ap ciangin ah, Topa in ah eite kiangah hong ompih ciangin ah i innkuan cidam ding a, lei zawh loh, sum tawh lei zawh loh, nupa ki-itnate, innsung tate le nute kizopna hoihte, sep le bawlnate ah gualzawh daupainate, mite ngah zawh loh Pasian tawh i om ciangin ah eite in ah mu ding hi hang. Hun nunung hi ta, haksatna tampi kituak inteh, mate. Sunday law-te gen hang ei. Na nuntakna kiteel ding tampi tak hong om semsem ding. Satan in ah option pen tampi tak hong om ding in ah, nang a ding thang hong siah semsem ding. Himah leh Topa lamah i teel nak leh i vai teng pen sah semsem ding, mate. Haksa semsem ding in ah i ngaihsut laitakin ah Pasian in hong ompih ding a, Pasian in hong ompih ding a, tuate amah in ah hong gualzawhpih ding hi. Pu Zo Siam i gen theih mate. Hun nunung ciangin ah gam sungah i tai ding a, ci ve maw, gam sungah i tai ding a, tua mite in ah tua hong delh in ah, Hong delh in ah, eite thah sawm in ah, namsau hong dok in ah, mawte, a namsau tawh hong sat ciang in ah, amaute in namsau pen bang hiam cih leh, buhpawl bang ding hi ci kik ve tai ve mawte. Tua in ah bang hang? Tua Pasian mite Pasian in ah ompih ahih manin ah amaute tungah siatna tuah ding phal lo leuleu ding hi. Haksatna sungah amaute ompih ahih manin ah Pasian in ah na lamdang pen ama hun, ama hun tektek in ah tua bangin ah hong piangsak ding hi. Te naute, na nuntakna, ka nuntakna zong haksatna tampi tak om hi te, i personal life ah zong, mawte, i nek le i dawn, i ngeina hoih lo tampi tak zong om kha mah inteh. Hihte khempeuh Topa aw hong beisak in, Topa aw hong zosak in. Khat veivei te mawte, Topa aw hong zosak in, i kammalte zong Topa aw hong zosak in i cihte a, Topa in ah, mawte, hong huh ding in ah, ahi zongin en Topa tungtawn a zo ding. Ahi hang ah Topa aw hong zawhpih in, mawte, i haksatna sungah Topa ompih ding. Topa in ah hong makaih ding, Topa in ah hong ompih ding, tua tungtawn ah Topa in ah hong zawhpih ding, Topa hong zawhpih ding in ci-a Jesu pen eite in ah i sap ding pen kisam hi. Ka sanggamte khat bang ci hiam cih leh, zu dawn thei in ah, tua pen zong thu ngen, thu ngen in ah, ahi hang a, a pilvang sinsente a thu ngen in ah, a zukhamte bang ci hiam cih leh, zu ka kham tekin Lai Siangtho zong sim ngei lo, thu zong ngen ngei lo. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen siangtho in ah, mawte, tuate tawh kituak lo ci in ah, a zukham lohte a bel deih taka thu ngen, zukhamte pen kisuang ahi ve maw, Pasian tawh kigamla dan a om. Guai, lam khat a bel zong hong kilawm mahmah. Bangbang hi leh ute naute, i hihna bangbang a Pasian in ah eite hong letkhan a, eite hong puahpha nuam ahih manin ah, mawte, i nuntakna zawh loh khat i neih a leh zong Topa aw hong ompih in, tua laitak mawhna sungah i puk laitak, mawhna i bawl laitak nangawn ah Topa aw hong ompih in, Topa hong taisan ken ci-a lungkia lo a Pasian maipha a zongte ni khat ni ciangin ah Topa in ah gualzawhpih ding hi. I Pasian pen cidamte a ding, siavuan pen cidamte a ding hi lo a, cinate a ding hi. Jesu in a kammal a cih mah, na thanem hun laitak, na kicin loh laitakin ah Jesu nangmah tawh omkhawm a, na haksatna sungah Topa in ah hong ompih a, hong makaih a, hong zawhpih dingin ah tuni-in ah eite in ah sam ding hi hang ci hong gen nuam ing. Topa kimakaihsak ni. I haksatna sungah Topa in ah hong ompih nadingin ah eite in ah thu ngen ni. Haksatna tawh kipelh theihna zong om kha mah inteh, tuah loh theihna zong om thei, om kha mah inteh, ze-etna tawh hong kipelhsak in zong ci hang mawte. Ahi hangin ah tua ze-etnate i pelh theih loh tampi tak om hi ding a, tua ze-etnate, khemnate, haksatna sungah Topa in ah hong ompih ding pen thupi sa ing. A tawpna ah ei tuahkhak mawte khat gen leng. Ka tapa Joshua kal nih bang pen thong hong kiat ciangin ah nu le pa khat i hihna tungtawn ah i tate i cih pen naupang khat dana kimu den ahi ve mawte. Tua ahih manin ah thong sunga a haksat nading teng ngaihsun in ah i lung pen gim mahmah. Himah leh i thungetnate, tua hun laitaka 2018 a i thungetnate, pawlpi i thungetna, nu le pa i thungetna, amah mah i ki-apna tungtawnin ah hong gen kik ciangin ah thong sung pen a na haksa hi dek lo ahi ve maw. Pasian in a ompih e, Pasian in a ompih in ah thong sungah bang ci hiam cih leh, mate, cell khatah, khan khatah bang ci hiam cih leh, ama gen dan bang leh nang cia khawng ci zawzen ahi ve maw. Nang cia khawng zatui zang khat, tuapa tawh hong khumkhawm hi ci ahi ve maw. Tuapa tawh hong khumkhawm hi, tuapa pen a zaidam mahmah ahi hi, thiat khat hi in ah, aman zong ngai mahmah hi ci. Zante bang ci hiam cih leh aman a puan suah in ah tua hong lukhamsak in ah hong pom cip hi ci, hong kawi in ah, amah pen lum hemhem peuhmah in ah, ken khua damsa peuhmah lo ci zawzen mate. Lamdang lua Topa in a ompihna. A palik a cingte in ah bang ci hiam cih leh deihsak in ah hong pai sin ci in ah, sam in ah, a khan sung khawng ahi zongin ah amau i room khawng pen siangsak in ah, tua tavuan pia in ah, Tua khit ciangin ah mun khat bang khat vei bang hong sam in ah bang ci hiam cih leh, za na duhna ci-in ah za hong pia hi ci ve maw. Thongkiate a tep phal vet loh pen za na duh leh za a duh ngeungau ding dan a ngaihsun e, ken za tep lo kei, tua bang tua bang hing ci. Tuate sa zong ka ne kei cite nang bang ci dan ci-in ah mate. Tua dan in ah Pasian i ompihna a lamdang om ahi ve. Tua lo khat ka lungsim a om mahmah pen bang hiam cih leh court ni khat hong om ahi ve mate, court. Tua tayayung a a pai ni. Tayayung a pai in ah ko pen mawtaw tawh pai ci mai ni maw, mawtaw tawh pai, Malaysia ci leng pen AC tawh ci mai a sung. Tua dan a pai in ah a yang a thong mawtaw ahi a leh pen i tansaga tawh hi in ah mate. Sun nai 12 khawng a hong tai vangvang. Tuate court ta hi in ah lamet hong bang lo, thong a ciah kik, nai 2 nai 3 sun sat laitak a pai ahi ve. Ciah kik uh ahi ve. Tua pen ko zong ciah in ah lampi ah ka mawtaw hawlpa un bang ci hiam cih leh a man mate, a limlang khat pen hong hong ahi ve, hong hong te a, a pualam pan a huih lum hong lut e, hong lut in ah, nu vei thuak hak. Nu vei, ni na na sa si e, huih lum si e ci. Ka lungsim ah bang hong suak lian hiam cih leh ka tapa pen thongpua mawtaw tawh mate, thonginn mawtaw tawh pai ding a, hih zah a khualum pen, huih lum pen amah in ah lampi a thuak mang ding ci leng ci ka lungsim na mahmah e maw. Ka lungsim na mahmah in ah tua hong suahtak khit ciangin ah bang ci hiam cih leh tua ni a ka lungsim nat pen gen ka hi ve. Ka gen a leh bang ci hiam cih leh ka tapa in ah, no hong mu lo maw? Ka ciah kuan ding uh a khut kong van nang hong mu lo maw ci. Hong mu kei sing ka ci a leh, i tua ka case kaipa mate, palik bupa. Tua pa in ah a mawtaw sungah hong koih hi, a dang teng bel thong mawtaw sungah hong guan in ah, kei pen tua a mawtaw sungah hong koih in ah, ka langkhat tuak ah, palikte tusak in ah, kei a lai ah, ihmut cihtakin ah ka ihmu ci. Vot mahmah in ah, nuam mahmah in ah, ihmut cihtakin ah ka ihmu, lampi ah nuam mahmah hi ci ahi ve maw. Ka gen nopna bang om hiam cih leh, a pualam pan ah i ngaihsut teh gen thei mahmah ding. Ahi hangin ah Topa in ah ompih a leh Topa in ah lampi bawlsak hi. Ute naute, tuni in ah i haksatna om mah inteh, na haksatna sungah Topa sam in. Hih haksatna pan in ah Topa nangman hong zawhpih in. Ka haksatna sungah hong ompih in. Malaysia i nuntak laitakin ah gam thumna zong i nget hun om mahmah hi mate. Himah leh hih Malaysia zong pen Pasian i ompihna kisam sem hi hang e. Nisim i an nek ding, i sep i bawlna Topa in hong ompihna kha leh gam thumna tawh kilamdang lo hi, ute naute. Jesu ompihna in ah mun khempeuh nuam a, mun khempeuh lungmuanhuai a mate, mun khempeuh vangam tawh kibang hi, Jesu in a ompih ciangin ah. Joseph nuntaknate, Daniel nuntaknate, David i nuntaknate i et ciangin ah, i Topa kamciam ahi, tuite na ngap uh ciangin ah, gunpite na kantan uh ciangin ah, meite na kan uh ciangin ah, ci-a Pasian kammal pen amaute tungah tung hi. Tuni in ah nang le kei tungah zong tung ding hi. Mailam hunah haksatnate a om zong, tu laitakah i nuntakna i haksatna a om a zong, Jesu sam ni, Pasian sam ni, i haksatna sungah hong ompih ding a, tha hong guan ding a, amah tawh mapang khawm leng. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, gualzawhna i cih pen Pasian tha bek hi lo a maw, human effort plus divine source ci ve maw. Bang hiam cih leh, mihing i thasanna le Pasian tha tawh kigawm khawm in ah, tua tawh kigualzo ding hi. Topa hong huh in ci ding in ah, Topa huh ding in ah, Topa tha bek tawh hi lo mate. Ahih kei leh ei tha tawh zawh sawm, tua zong hi thei lo. Topa aw, hong huh in, Topa hong zawhpih in, i haksatna te mate, i hahkatna sungah Topa in ah hong ompih a, Topa in ah hong ompih in ah, hong makaih in ah, hong gualzawhpih ding hi, cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tua manin ah i Khristian nuntakna ah haksatna om mah inteh, a khatna mate. Himah leh tua haksatna sungah Topa in ah hong ompih nak leh haksatna pen nopsakna hong suak a, gualzawhna ah Topa in ah hong tonpih in ah, Topa in ah hong makaih hi, cih. Hun beisa a Pasian mi, ama tate a makaih i biak Pasian i sepkhiatnate ahi zongin ah, a kamciamte tuni ciang dong a tate tungah Pasian in ah a tawntung in ah tungsak lai ahih manin ah, haksatna i tuah ciangin ah Pasian sam a, i innkuan ah ahi zong, i nasepna ahi zong inah, i mimal nuntakna ahi zong inah, haksatna i tuah ciangin ah Pasian sam a, Topa tawh omkhawm a, tua haksatnate Topa tha le ei tha tawh hong gualzawhpih dingin ah Topan i tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. Thungetna khat nei ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni inah Paul in ah, hauh dan zong ka siam ta, zawn dan zong ka siam ta, a cih a Topa, nangmah inah na ompihnate a telsiamna tungtawn inah ahihna peuh ah Topa, lungdam taka a omsiam mah bangin ah, tuni inah nangma thu a ngai, a za a ngai na tanote khempeuh tungah tu laitaka ka haksatnate uh zong om mah ding hi. Ka puak lah, ka puak lelhte uh zong om mah ding hi. Hihte khempeuh ah Topa, nangmah hong sam a, tuni inah nangmah hong samte, Jeremiah a lian 33 a neu 3 sunga Topa, hong samte kiangah kei ka pai hi ci-a Topa na kamciam om mah bangin ah nangman ompih inah, Topa Pasian, nangma tha tawh amaute huh inah Topa na gualzawhpih a, lungnop suahtaknate ahi zong inah Topa, gualzawh matutnate Topa Pasian nangman a thak inah Topa hong kilangsak in. Ka nuntakna cinglo tak vuah Topa Pasian nangman hong ompih in. Vankhua zuana ka zin laitak un ah haksatna tampi om hi mah leh, nangmah tawh Topa Pasian aw ka kalsuan uh ciangin ah Topa, tua haksatnate in ah nopsakna suak a, tua haksatnate in ah ka picinna le ka khamuanna uh le Topa, nangmah hoihna ka muhna uh suaksak a Topa, hamsiatna ka ngaihsut khempeuhte in ah Topa, thupha ka muhna le Topa, nangmah ka muan semsemna hong suaksak ta in. A za ngai na tanote khempeuh thupha hong pia a, keimah na ta mahmah zong Topa Pasian nangma sungah Topa, nangman hong kem a, haksatnate Topa nangman nong gualzawhpih a, nangma nasepna Topa muibun a, Topa a mazang to dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh a bul a lai a tawp dong nangma nong gualzawhpihna hangin ah lungdam thu kong ko uh a, tuni Sabbath ni Topa a cian lai hun khempeuh ah zong Topa nangman hong kem a, ka sep ka bawlna uh, ka vaksuak ka vaktohna, ka itna khempeuh vuah, ka muk ka kam ka gamtatnate Topa Pasian aw nangman nong kep nong cin a, na minthanna nong zatna Jesu min tawh lungdam ko kawm in na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Topa in thupha hong piaksak hen aw, lungdam ei le.